intéressé par la section boxe. Donc, à l'occasion de 20 août 57-56, OTG دايما في موعد. بارك الله فيك. كل النشاطات التي ما جا في l'essentiel. L'OTG tettili toujours di les moments anida ddula teḥwaǧ-itt, u nettat tettɛawan-itt, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka tbeddem akk daki, wen ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa pour votre présence d'abord. U nhegga aṭas n leḥwayeǧ kan akka, donc nhegga-d ciṭ n warrazen kan d imecṭaḥ. Donc, nesɛa la boxeuse-nneɣ ad tt-nkerrem, championne d'Algérie. Hakda. Quelle catégorie ? صنف الأشبال، متحصلة هذه السنة على بطولة الجزائر. متحصلة على بطولة الجزائر وكأس الجزائر، يعني جابت ال doublé الحمد لله. Deuxième tête. Deuxième, c'est Wissam Slimani. Wissam Slimani. 48 kilos، نائبة بطل الجزائر، المرتبة الثانية، أشبال cadettes. وكاين ماريا تسكريت، المرتبة الثالثة، صنف الأواسط. Junior, junior. Junior. لكن المرتبة الثالثة، bronze، بيروا حنان، junior. Junior. وكاين بوسعد. وكاين خليف بوسعد. هذا boxe مع العسكر ربحوا له. منين يجيب médaille d'or؟ لا، هذه بزاف، ولا bronze. Boxe مع المنتخب العسكري. Bronze، boxe مع المنتخب. المرة الجاية إن شاء الله. صنف الأكابر 60 كيلو، boxe مع العسكر جبناه. الله يبارك. Donc, يتفضل رئيس الدائرة pour remettre le cadeau pour Shanks. C'est des trucs symboliques, mais فيهم معنى كبير. تفضل رئيس، bon، كاين ثاني عمي ربح. Bon, ɛla kulli ḥal, ad ken-d-mleɣ yiwen umeslay. S yisem-iw, s yisem qisma lmujahidin Tizi Ɣenif, i s-nexdem arraz-agi i teqcict-agi i icerfen Tizi Ɣenif, Tizi Uzzu, en même temps Lezzayer kamel. Ncallah, ad s-nmenni, mazal ar zdat, ncallah. Ncallah, ad tawi la Coupe du Monde. Bṣeḥ ad iniɣ, ad muddeɣ ameslay i tarracin-agi, i warrac-agi, i gad i d-izzin dagi. Ma yella tḥemmlem lwaldin-kumet, yemmat-kumet, ik baba-tkumet, ilaq ad tḥemmlemt ccuhada, lmujahidin, u leɛlam n Lezzayer. Ilaq ad tḥemmlem akken tḥemmlem lwaldin-nwen. U tanemmirt fell-awen. هذه درتها كبيرة على كل حال. واحدة أخرى على بطة، واحدة أخرى على كده. صحيح. Donc, عمي أحمد طاهرون، يتفضل، سي مدرس وسام. Dagi, s n Ṭaharun, ممثل المجاهدين عن ناحية مكيرة، والحمد لله، ass-agi cerfen-aɣ teḥdayt, dagi ad tt-id-nẓer. Atan nexdem, ncallah ad taweḍ akter. La prochaine, balak, ncallah ad nexdem xir, ma nezmer. نجمة مؤخرا في مصر. ورئيس لجنة التحكيم لولاية تيزي وزو. السلام عليكم. Lina si lehdur, bu icanes, tanemmirt tameqqrant ɛla kulli ḥal ɣef lɛarḍ-agi, kul tikkelt mi ara d-aseɣ Tizi Ɣenif s lferḥ d ameqqran. Chanez, il a fait tout. Tura kiki, Chanez, il a fait le plein di la catégorie-ines. Championnat, Coupe d'Algérie. Tura, Atan nbranchi-tt, nerra-tt ar l'équipe nationale. Mačči ad tẓer. Ixtar-itt l'entraîneur n l'équipe nationale, Monsieur Belmili, d argaz lɛali. Ruḥeɣ ar ɣur-s, hedreɣ yid-s, yenna-k attan deg yid-i, ad s-ḍelbeɣ Chanez, ad tkemmleḍ l'effort, ad tesferḥeḍ. Mačči kan ad tesferḥeḍ Tizi Ɣennif, neɣ la Ligue Tizi Uzzu. Tura ilaq ad tiliḍ ssenjaq, ad tiliḍ drapeau n Lezzayer, amek i d-yenna urgaz-agi imjuhad, di tmura tiberraniyin. Di les championnats du monde, di les championnats d'Afrique, parce que aql-ikem di l'équipe nationale, tura neḍmeɛ mliḥ deg-m bac ad tessaliḍ drapeau-agi, ad tawiḍ l'équipe. Cheikh Amar. Symbolique, mais Moussa. Snat a Musa. واش من catégorie يا أبو سعد؟ Senior. Senior. أصغر، أصغر. الفضل يعود لك لبوباسي، bien sûr. بارك الله فيك. L'objectif inu yeḥbes ara, lakin kini wi yufan ad iliɣ, kini bɣiɣ ad xedmeɣ, ad sɛuɣ des boxeurs, neɣ d tiqcicin, neɣ d arrac, ad nesɛu international. Wi yufan ad nesɛu axxam xir n wakk, incallah, ɛla xir. Acu ara iṣall ɛli, akka sidi ṛṛayes. إن شاء الله قدام إن شاء الله.